नुमितु हौख्रे जेकसु मचिंग फतबनिना थोइबीदा थीना चैख्रे थोइबीनासु तीनादा पाउदु तमले अदुबु दरकार तादे उनादोइनी खलगा हाइनखिबा मफमदा ngairaga lei Jagna as phone su paide kamaina kaida ngairudoino mayumda hek changluni ko somdana tinana pausu phawna hodre ai sidiba karam kanda laktuijano aibo aswaida ngairurasira hoida ngairurage tina icham chamba fane ama selaga beg macha amada paisa do haplaga tapna tapna thore lekai mina okhradi phasade haiduna amuksu tabli tabli thorakpada phanadi sange supermarket adwaida lepaga lei jacksu lambi da lae jack ki phone lae tina gi number kakhrabani na number khangdabaduda paikhatlui Jagna hello tina na laktriba Jagna dai kanai phone number no tina na ho aigi kaino khangde Jagna as nang sidi kailige tina na supermarket lao Jagna hoi tamo thaw halukige anidu phone thamnakre somdana tina na aibu my number do tina magi bag tagi diary macha do lokthoklaga PCO dagi jack ta phone tawi Jagna hello tina na laba Jagna yang ngai gam de da lai thaw han ki haraga thamo tina na hoi supermarket to ina lao Jagna hoi he hanjin hai le tina na I phone do jack na fat kak thatlaga supermarket rom da lae gari du khamlaga kumtharai lepaga khon kan takna jack na Tina lao tina nokmi prap lambi do lan thoklaga lae nakandagi tina na kai ko si ai no Jag ngakna mami tu lak thoga somno kana tina na ai tina ne Jagna amtangai ko Tina onare tu ade fanek set phi Tina sine aina ko se somna te jack adu haram laga lambi du lan thorai tina gi manakta changai Jagna lao kaurido nana do tadro tina na nupi ma leibasida nungai tama hairaga tina bag tagi paisa lauthoke tawbaga Jagna oi sono sorok sida karino nang tawido gari manung do ina piu lao name fau thinbiramage tina na hoi ani du road divider dagi lathok minarai tina madusu adum lepaga makhwanga melaga lerami tina na amtangai ko aisa kari oino uge yamna ngamba nupini miki laiki dabi aphawbini tina gi mamangmaktada jeki manakta changsilaga phone da nushi pami unase haraklaga hosina mo engon ikai piriro Jackie mihulduga sorok ne kaukai nupi dugi laibak tu da khodombina khara inthoklaga chathoi daw ga roi kai da angau bino keri khukela ke duga durga ya male anto hando hani lao tina gi makhut pairaga gari da kakat ankhre tina di tawriba matawdu pungangai wa mata ngangjade jeksu gari du kakalaga thawba hokre tina na kanano haujikido Jagna khangde tina na aseng wai dokpa kaidoge Jagna khupau na namai na mit khangdage thasilakani ko aina khangde di khangde tina na aduga mana nang kamai khangiba Jagna hangya dro tina na nupi da play tawno Jag gari du sat khami Jagna nangasi neyum halaroi gabra tina swai lawi gari su tonglugum hausikta bhab oirei jack tawge khanki ba thabakta ngamdaba leite haiba ningsinglai tina tapna 8k ni ko ado sendoi su lawdoiro tina di pakhat poi kei boy senpham dugi wari du icham chamna haudok sarakbani adobu amadu dadi achakpa maida gi haibaga chap manakhre gari du speed kanna thawatli tina hoigi mayum su endokre tina amuka hena pakhatli masasu humangkang bahaure pakhatna marai tali yum hendu
Jack karimta khumde garidu adum thauri Tinana kaidano chalise handaksu Jack karimta khumde Tina handakti machindu melaga makhol thokna kappa haurai Jack na Tina angang masadong na kapkano ay themba ite ko hena kapnaba amuka phusin badi hai Tina kapngang tauraga kaidano ba chalise Jack na kokoi saline Tinana nangawaba Jack na yang kuire na Tinana angawa Jack na pau Tinana gari khamo Jack na ngamni di song to Tina mathwai chakna thongdo hangi tawbaga Jack na makhut oiduna Tina gi makhut pairaga manakta sakchin chili Jack na ai hana halamo aduga nang ko na sigera atopana na yung pangera nang thok tawro Tina Jack tagi masado phathandori aduga mapidusu teithoi mapi teithoklasu hihik laukhai kapngangda ai arembagi thaina nangod ngawrami adumaina creek churamni khanglamnadi ngawramoi Jack wanta kai nok thori ha aseng bero janeman Tina na nang asbyam gyan tadrise kai ginoba minungsi atugyam yaudrise kai gino haibani Jack na yana bo porokse nang su ai na haibe yaw ai su yage Tina na nangi wado matang chadri hairidana Jack na nangona matang sadrasu aingonda di chap chare Tina handakti nakanda onthoklaga tumina laikre mapidusu makhutuna sasatai thoi mataudu uraga Jack Tinabu hena nungsiba phawali Jack na nayumda ninglabadi napido tarakano paisa su pirakano aduga ngasi ifamdagi nanthokre kainaga aibu mirai khalaba khudakta sora sonbini Tina kapsu kapi sausu sauna hingsa abano lapra Jack na oh Tina na nang yang phataba mini Jack na amukasu oh Anidu wa madangang nadana sumthorokpana garden amada lae Jack na kumo Tina na kumoy dressiga namitu udro Jack na nangwanda henba sangsar sida kanasu leite kumo sasat ai masing lautringai da Tina upai leite machingadu tumli berum kumtharai Jack na Tina gi makhutu pairaga hairaga changminarai mafam amada phamlaga lei Tina wa matangangdi Jack na nang na ibu yang patana khalasu ai game saudi nangi ningjariba asadasu ai na eight papiroi hena thona hawke khalibani nang na da lana ubi bewani ai gi maching patraba wakhal ai gi ningai kallaba thamoi masi bumnama nangi na famda loina sinakre adubu nang na masi loksin bidre masana angawo ra patabani aina nangbu nungsibadi nangi fazaba fibamudi da nate haksangi kayata nate tasengna ai ge olage nangi damakta adu yawna khanki adubu laibok phawana nang nupi ole nangna nupi olaklaba matam sida ahen bakana bu ngairi fazaba kayabu panongani ai thasadi nangna aibu nungsirasu nungsidaba saba natawduna aibu hena maicha khabe pakhattaba sungamde khambaldabasу ngamde Tina tumina lerambadagi rasi leina tapna noklai masaksiga kabiya male Jack na ai haujikido seringni paktraba Tina ikaina Jack da nomi wainana kinna thili nang yam haujano nungsi paksida khongda jaba ai tasena kijayi Jack na wah kya baat hai ai gane chatoise kasu iraw na roye ai roi bai Tina makhol thokna noksei Jack ai kenom di haige Jack na ayo Tina na ai nang na haiba yarageba ado nangi mihul lakpa kanda ai bu cheladi pumnamaki manglanse loini khairani madudadi khanganu ko Jack na hai bangam de madu khangna chalo
ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗ ꯇꯤꯅꯥꯅ maram laigera leiroira nangdi sonojuidudi yongsididi Jack nokmi ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕꯣ Tinana kutiyama Jackna ꯑꯁꯦꯡꯕ Tinana asingbe Jackna kaisu kaide nang fazaisidꯤ Tinana BF niga hainingde thimale nasakto Jackna adudi aisu surgery tawtholage Tinana tawtho Jackna karamba herogi sakta surgery tawge Tinana Mr. Bingi Jackna wow adudi na aingodagi second ama fau hendoklaroi Tinana hoi halasira Jackna ngamdre Tinana kaino ngamdre bo exam se khangororoi like to pawo langphang tawdoi saru Jackna aingonde silaga letter home chatlaga osaga sakale Jack ti nupani na palaiti dong dong hekta ngangthoi Jack ki waiduda Tina ikaina luktharaga leiki Jackna amukta hangalo nasakto bini yenge Tinana amukta udriba Jackna karamba pakhangna magi nuksijariba nupiduna minmangda leiraga pen banaidoino se photo amda namse DP thamge Facebook ta Tinana thambiyo haide ikaidro Jackna aigi photo upload hek tawbaga 2 minutes like ase 100 hen bane nanga hablabanina kanamta like tawbiraklaroi Tina noklaga adudi kaigi Jackna nangna sakto thibe Tinana phare kaino Jackna oi apangbi single gi photo dabu like yamasu couple gi photo dabu kanana like nabi doino aigonda hope saba nupi ngaktani horendi heart kai ba yaurani Tina phogoli nasaktuga ware bo chalasla adu hairam laga Tina chatpa hogre Jackna as ngai khomi Tina Tina proprap salaga gari manakta lepaga lei Jackna asukmal sibu Tinana Jack hang school da unadaw laire halaseba Jackna manade Tinana khongna sakrora Jackna isaudi hoi chalasi asumna anidu halakminari Tina bo mayum fau thinbirame Jackna Tina phone ama pirake Tina nokmi ngasai Tina da pio change bye bye Jackna nupi na hausanu Jack su nokmi Tina bu amutang yenglamlaga mayumda chatkre Tina mayum changlakpada mama lerambadu ubada pakhatchei Dona imagi thoibi 12 exam si khangoroi sidaidi tuition su thara doini lai pau ko Tinana mama hoi ei ngamnaba honage tuition chatrasu ihaida mama hoi matha sanabani Dona madugi damakta noina usanbigano nathaududa puning chango kanano malakpani chango Tina mama na haibaduda kanano khanna imungda problem changlei Tinana eya tamachao Roxanna wah ai sansidi fazare hai Abiyamna kaida chatluino isabo Tinana mabo imanaba ma aigi admission tawbibagi paisa singba chalubani Roxanna namanabi nataba namanaba Tinana tamachao kyam kuina leidoino Roxanna Navy na bo suti kyam kuina fangni ge date 8 ta chalani Tinana ngasi date 4 ado tamachao lairik awatpa ani leiye leibiyo Roxanna laithoke Jenny nate mom kai haiba Jenny gi mingdo Tinana Jackie haiba Roxanna oh Jackie nangdi Jackie na asibu Navy officer ne ai ming pau kaw kramale Roxanna pokpade nangbu Jackie kaw pro kaw dadi kaino
ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯕꯦꯝꯒ ꯔꯣꯛꯁꯟꯒꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯖꯦꯀꯤꯒ ꯇꯤꯅꯥꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯤꯅꯥꯅ, ꯃꯥ ꯇꯥꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯇꯟ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯔꯇꯟꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯃꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦꯅ꯫ ꯍꯩ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯔꯥꯁꯤꯅ, ꯑꯆꯧꯕ, ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯁꯨꯈꯩꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ, ꯍꯥ? ꯔꯇꯟ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ, ꯑꯣ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯍꯩ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯇꯣꯟꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤ? ꯔꯇꯟꯅ, ꯅꯕꯣꯛꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ, ꯕꯤꯄꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ꯫ ꯇꯣꯟꯅ, ꯐꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯖꯦꯀꯣꯕꯀ ꯔꯤꯇꯥꯒꯅ ꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯊꯣꯏꯕ꯫ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯇꯟ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯦ, ꯀꯧꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥ ꯀꯞꯄꯒ, ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯕ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯧꯄꯥꯒꯨꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯊꯥ 3 ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ, ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯕꯕꯥ, ꯇꯣꯛꯑꯣꯕ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯅꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯂꯁꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯣꯛꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯦꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯅꯆꯟ ꯁꯣꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯕꯥ, ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯀꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛ ꯀꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯥ? ꯖꯦꯀꯣꯕꯀ ꯇꯣꯟꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯕꯥ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯔꯤ ꯔꯤꯇꯥꯌꯔꯃꯦꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯇꯟꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅꯗꯤ ꯀꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯔꯤ ꯔꯤꯇꯥꯌꯔꯃꯦꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯅ, ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯟꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯗꯥ ꯗꯤꯅꯦꯁꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛ 9 ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ 4ꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯄꯦꯟꯁꯤꯟꯁꯨ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯂꯁꯤ, ꯅꯆꯦꯒꯤꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎꯄꯤꯒꯤꯁꯨ꯫ ꯇꯣꯟꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫
Somda schoolda Jackdi wakhalga pangnungda nungairi. Dinana yarakpasida amuka henna ikai khangdaba anghauba haibadu oire. Break ki matamni. Jack na ani asaw saw sila. Dina mamitu paina. Ayani kaude. Eric na huwade. Jack na chakro. Eric na isininaw ni ibo chakpide ningon masa piba masani. Jack na kaurure. Jackie na ay da thoksaurage da. Jack na akoy se laktabane. Jackie na ha kaigi. Jack na gari laidabay sawbane. Jackie na madi kaigi gari. Jack na nang naunabada auto na salubro. Jackie ikay na. Jack na halaga yam kapani. Jackie mamay ngangtag mabiira susili. Dina su mabungi may thongdu ubada nungaizade. Dina na ay na hydro mamada bike lehelo na. Jack na oi bab tu pamale. Akoy se na kablibadu auto na satpay nate. Jackie na gari amda thongdu basi nungaizada bani. Birthday gift pini bullet lay hoye. Ada panthaw na khanglaba. Ada isay ki bani. Akoy manadi lay si hay na ki bani. Panthaw na say badu da kapawani. Lina noy napadusu masani khangpupu nupi mana lik sabide nangina mohor mangagi ga saradana pakte bo misang mikhai am nai. Jack na akhangbo yam khangbai type ta madi mi on bithokpa yam kalle adugi sauraga babana kaim leidabani akhoi palemna thambiriba sana mayam tu noina khangdabaini. Eric na wa sana mayam ai dum pameda. Jackie na I garakani. Eric na natuda nate sanado haibani. Mayamdu loina noi. Asumna suti tharakpagi matamni thokminarakpada Jack na Dina se. Dina na kaino. Jack na phone e. Dina na as Jack ay phone painingde haibani. Jack na ay saurora. Dina na sauro kaino khangdemi. Dina phone du lawdabida pra mamang hangatlaga chatkre. Jackie na nang taon sa ngay haudoiro. Dina na Jackie na adudi ay salamage. Jackie basta tongkre. Running na Dina di. Jackie na tamo sa ulakani awat palay ni haibani. Running na Jack su makoygi bus tu da kakadkre. Bus tu thawba haurakanda thongnawdagi car ama khangkibadu urai. Roxanne car-dagi kumtharaga Toibi lao dada Jackie sakrabo. Dina na hoi tamo chau chakre. Dina gari du tongkhalaga Roxanne na thawraga chatkre. Jack bus dagi chongthawre. Arakpo auto amada reserve tawraga tanarai. Jack na usittaba nungai ni no. Somdana anidu bazaromda somlakpada. Roxanne na Toibi kainom sa kisiro chalamro. Dina na lami tamo chau paratha chause. Roxanne na hoi. Roxanne gari du park tawramlaga machan Dinaga fast food amada changlai. Roxanne na paratha ni da pibiyo. Waiter nupaduna pani. Roxanne na ataydi. Nakandagi Dina na nupi se kanano. Roxanne fating thoklubada. Dina kai saluino khangnawo isa nupi ne masu Dina kawbane Thoibi su kawbane. Dina mamitu paini yenglaga Thoibi kawrage. Thoibi na yaye che phamo. Nakandagi amasu phat phausilaklaga amtando. Dina anima phat yengi Thoibi gi manakta sat phamsilai. Thoibi na Jack yam lem na sida kaidorino. Dina na as Roxanne tongana phamusira. Roxanne na karino tawrisingsibo isa nupiga kainomta sage tawbasida. Thoibi na tamacho paratha do makhoi ani gi su haikro. Roxanne na hoi
ꯄꯔꯥꯊꯥꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯣꯐꯤ ꯃꯔꯤꯒ ꯖꯦꯛ ꯉꯛꯅ ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯣꯅꯣꯆꯨꯕꯤꯗꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯍꯦ ꯑꯁ 이발 sorry 록산나 이발 해봐 잭나 아무것도 소이크리 양봐 록산나 호이다 ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄꯔꯥꯊꯥꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯗꯥ ꯔꯣꯛꯁꯟ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ 록산나 ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯁꯤꯁꯀ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯩꯅꯣ 록산나 이만하게 맞았네 ꯖꯦꯛꯇꯨ ꯀꯣꯐꯤ ꯈꯪꯍꯥ ꯍꯥꯔꯛꯏ GF ꯅꯠꯇꯕ 록산나 ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯕꯥꯞꯇꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯖꯦꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯄꯩꯔꯞꯀ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯒꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕꯩ ꯋꯥꯅꯦ BF ꯇꯧꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕꯤꯒ ꯇꯧꯋꯦ ꯇꯤꯅꯥ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯅꯊꯧꯔꯣ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣꯏꯕ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯩ ꯃꯤꯔꯔꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯣ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯆꯦꯍꯔꯥꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯖꯦꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ 록산나 ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯖꯦꯛꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯆꯟꯁꯤꯒ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯎꯅꯔꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯔꯥꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯔꯕꯅꯥꯈꯥꯐꯥꯎ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯇꯤꯅꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯗꯥ ꯔꯣꯛꯁꯟ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯣꯛꯁꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ 록산나 ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏꯍꯦ ꯇꯤꯅꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦꯁ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗꯨꯅꯔꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 록산나 ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯅꯪ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯜꯂ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ ꯖꯦꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯕꯒ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯐꯨꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯀꯥꯎꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯣ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯤꯅꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯏ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ 록산나 ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯁꯦ ꯔꯣꯛꯁꯟꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯈꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯐꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕꯩꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯏꯗꯤꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯐꯨꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯤꯅꯥꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯔꯣꯛꯁꯟꯅ ꯇꯤꯅꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯤꯅꯥꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯔꯣꯛꯁꯟꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯐꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯖꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯤꯅꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯖꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯨꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯏꯌꯦ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯇꯤꯅꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯖꯦꯛꯅ ꯇꯤꯅꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯤꯅꯥ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯒꯦꯅ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯈꯤꯁꯦꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯣ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁꯀꯤ ꯔꯦꯐꯔꯦꯟꯁ ꯕꯨꯛꯀ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯦꯛꯁ ꯕꯨꯛꯀ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯀꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯏꯅꯕꯗꯣ
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯗ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ATMꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯁꯦ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯅꯕ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯔꯩꯒ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯕ. ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯪꯉꯕ? ꯇꯤꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯄꯔꯥꯊꯥ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ. ATMꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯕꯨꯛ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯇꯣ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯒ ꯅꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯣꯡꯕꯅꯤꯅ ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ? ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯇꯜꯂꯦꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ. ꯖꯦꯛꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯂꯧꯈꯤꯗꯧꯅꯤꯀꯣ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯖꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ. ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯦꯒꯇꯨꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯀꯨꯏꯗꯕꯤ ꯁꯠ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯥꯂꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯁꯣꯏ ꯆꯥꯅꯤ. ꯖꯦꯛ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯍꯣꯔꯟꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯏ. ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯃꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯅꯪ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯔꯟ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯇꯤꯅꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯍꯟꯒꯦ. ꯖꯦꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ? ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ. ꯖꯦꯛ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯗꯥꯏꯅꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯗꯥꯏꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯗꯥꯏꯅꯥꯕꯨ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯧꯈꯥꯏꯕ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯦ. ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯛ ꯇꯛꯇꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯁꯧꯒ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯈꯩ ꯂꯩ. ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯇꯤꯅꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤ. ꯖꯦꯛꯅ ꯄꯦꯜꯂꯣ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ. ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯖꯦꯛ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯤꯅꯥꯒ ꯖꯦꯛꯀꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥ ꯇꯥꯔꯦ. ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯕꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ. ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯃꯥ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯪꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ. ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯖꯦꯛ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯔꯣ? ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ. ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ. ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯖꯦꯛꯀꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯔꯦ. ꯖꯦꯛꯀꯤꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯖꯦꯛꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨꯒ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯔꯅꯤ. ꯇꯤꯅꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ
ꯑꯩꯅ ꯖꯦꯛ I'm sorry ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯨ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯅꯕ ꯕꯕꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯔꯇꯟꯅ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ 이수 ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯅꯤꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯣꯏꯕ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯠꯅꯔꯦꯗ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯃꯥ ꯂꯣꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯕꯤꯅ ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯏꯍꯦ ꯍꯪ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯩꯁꯦ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯅꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯛꯎ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯦꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯊꯧ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯖꯦꯀꯤ ꯇꯤꯅꯥ ꯕꯁꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯖꯦꯛ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯐꯨꯅꯔꯁꯨ ꯑꯁꯤ MLA ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯍꯦ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯨꯕꯅꯤ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯣ ꯅꯥꯔꯩꯒ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯂꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯣ ꯇꯤꯅꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯖꯦꯀꯤꯗꯤ ꯐꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯅꯥ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯖꯦꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯄꯣꯁꯇꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯂꯧꯔꯒꯦꯕ ꯖꯦꯛ ꯈꯣꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯄꯥꯗ ꯐꯣꯟꯂꯣ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯅꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯇꯨꯝꯇꯛꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯂꯁꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯦꯊꯔꯒꯕꯨ ꯖꯦꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯑꯁ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯂꯣ ꯑꯦꯔꯤꯛꯅ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯐꯣꯟꯒꯁꯦ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯤꯅꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯊꯟꯗ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯅꯥꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯍꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯩ ꯐꯨꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯦ ꯂꯤꯅ ꯑꯣꯔꯦꯍꯦ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯀꯥꯏꯗꯣꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ 12 ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ